Цӕгатирыстойнаг спортсменкӕ Теона Читаури Уӕрӕсейы чемпионаты джиу-джитсуйӕ бацахста фыццаг бынат. Ерыстӕ цыдысты Санкт-Петербургы. Ноджы ӕхсӕз спортсмены систы уӕлахиздзауты алы къоры кары къордты. Ныртӕккӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц Европӕйы ерыстӕм джиу-джитсуйӕ. Ацӕудзысты октябры. Республикӕйы иугонд командӕйы тренеры ныхӕстӕм гӕсгӕ спортсментӕ сӕхи ӕнтыстджынӕй ӕвдисынц. Чемпион суӕвын мын бантыст джиу-джитсуйы хайад Невазайы. Архайдтон, мӕхи цӕттӕ кодтон. Ерысты рӕстӕг кастӕн иннӕ спортсментӕм дӕр, цӕмӕй мӕм рӕдыдтытӕ ма уа ӕмӕ мӕхи хорз равдисон. Ерыстӕм ацыдыстӕм Санкт-Петербургмӕ. Ацыдыстӕм 20 адӕймагӕй. Авд призер нӕм уыдис. Иу фыццаг бынат. Ну, фӕндыдис адӕймаджы, цӕмӕй ма хуыздӕр рамбулой, хуыздӕр рахӕцой. Фӕлӕ фыццаг хатт кӕй аздысты, уый тыххӕй сын нӕ сын сфаг ис. Ерыстӕ хъуамӕ фылдӕр уой. Мӕ цас фылдӕр цӕуӕм, уыйас хуыздӕр, нӕ результат дӕр хуыздӕр уыдзӕнис.